teman-teman, balik lagi bersama saya di channel J139. Dan ya, di episode kali ini saya nggak bisa lanjutin dulu survivalnya sama safe house hacker guys. Ya karena kenapa itu bikinnya lama guys. Kenapa? Karena paketan saya dari ujung ke daratan. Kalian bisa lihat di sini paketan saya hanya 24,65 giga guys. Dan paketan saya hanya 25 giga, jadi sekarat banget, gak bisa. Jadi saya nggak bisa lama-lama bikin videonya, takut paketan saya habis belum untuk apa-apa ya, info sekolah apalah. Oke, jadi saya bakal videonya bentar aja. Saya bakal kasih tutorial cara menemukan kapal terdampar di Minecraft Pocket Edition di HP Android. Tapi sebelum itu jangan lupa untuk klik like-nya dan subscribe-nya karena semua itu gratis. Jadi apa yang kalian tunggu, klik like dan subscribe sekarang juga. Oke, lanjut. Oke guys, kapal terdampar ini worth try sebelumnya. Saya sebenarnya nih coba-coba saja, menggunakan cheat asal-asalan saja. Hanya saja saya tanpa sengaja menemukan kapal terdampar ya, beserta peti harta karun. Kalian tidak percaya, kalian bisa cek saja langsung sendiri di HP kalian. Klik hapus dunianya. Oke, kita buat dunia baru. Oke, kita akan membuat dunia baru. Dan ya, nge-lag guys. Oke, ini kita kasih nama kayak tadi, kapal. Oke, ini ngalangin dah. Jangan ngalangin apa? Ngalangin. Aduh, parah. Oke, kapal terdampar aksinya. Oke, jadi kita kreatif aja, kita tenang aja. Seatnya adalah 668 guys. Siap. Muncul mobnya, aktifin aja lah. Sistem persediaannya aktifin. Ini 18 gugus. Kita buat aja dunia barunya. Siap. Dan ya, nge-lag lagi. Oke, sebentar, kita bisa tunggu aja ini beberapa menit ya, karena membutuhkan waktu 15 berapa menit lah. Kalian baca dulu ini infonya ya, supaya kalian Minecraftnya lebih bagus lagi ya, bisa mencapai God, dewa guys. Wow, mencapai dewa Minecraft. Kalian cek dulu langsung ini, baca-baca. Lama lah, sangat lama. Aduh, mendingan main ini worth ini mah. Aduh, lama banget cuy, jangan lama-lama cuy. Oke, kita sudah berada di sini, itu telah terspawn. Dan saya gimana kabel terdamarnya ya? Nah, di mana ya? Gue lupa di mana. Saya ada di sini. Dan yes, itu dia guys, kapal terdaparnya. Ini not clickbait guys, ini sumpah not clickbait. Error, aduh, lag guys. Oh my god, ini sumpah not clickbait guys. Oh my god, kita telah membuat sebuah kapal terdampar. Dan yes, kita mantap. Kita akan berkeliling dulu sebentar di kapalnya ya. Oke, sebentar, kita ambil dulu anu-anuannya. Dulu tempat tidur ya. Oh my god, ini sangat keren sekali guys. Ini sangat keren. Orek ya. Hah. Oh my god, ini guys. Dan yes, apa? Gak ada apa-apa. Gak ada. Oh my god, ada peta harta karun. Udah nyadar dari tadi. Karena ini coba-coba doang, aslinya berasal dari coba-coba saja. Yes, akan mencoba mencari harta karun, tapi saya nggak mau lama-lama guys. Takut paketan saya lagi sekarat, jadi malas kok. Kayak anda tadi sudah lihat ya. Aduh, lagi sekarat paketan saya, jadi saya bentar-bentar doang. Aduh, oke, saya taruh lagi ke sini guys. Aduh, not clickbait. Kalau nggak percaya, kalian bisa coba sendiri di HP kalian atau komputer kalian.
laptop kalian, terserah kalian lah. Kalian bisa cek sendiri. Ini adalah not clickbait, no mod, no add-on ya. Ya guys ya, oke guys. Laut enak banget. Enak banget memandang laut dah. Enak banget memandang laut. Enak banget guys, memandang laut guys. Mantap, mantap. Oke, sekarang kita bakalan penutupan guys. Oh my god, penutupan. Oke guys, terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa untuk klik like-nya dan subscribe-nya, karena semua itu gratis. Jadi untuk klik like dan subscribe sekarang juga. Oke, nah, kalau survival sama saya sekernya kayaknya nggak ada yang peduli ya. Saya kayak minggunya kayaknya bulan depan, karena saya ketegang sekarang. Paketan saya lagi sekarang tadi kayaknya kalian udah lihat dari awal, tapi kayaknya nggak ada yang peduli dah. Gampang lah, belum ada yang peduli, tapi saya tetap senang bikin video. Karena dulu itulah biasa dengan saya itu punya channel YouTube sendiri, tapi kayaknya aduh ini peduli dah. Oke, selamat tinggal guys, terima kasih yang telah menonton ya, dadah.